Tamenglong District Awangkhul kiti hin, Mone Bazar a hi mipi hin bu ne hin, keini ucha hi bu ne dinga kum hona le ka kum kha te hon te hin. I be te ho, galmi te ho tin ta hi, ei um kim hon phat chun. Gari sung hin ka nung hon in, mipin bu an ne uva, keiho hi ka king kipat doh in, ka hung che u hin, Awangkhul hin, eina ting tau na hile. Ka u chon hin, keini hi, ka loi ka gol hon bu ne uva sen, keini hi gilkel dangchah tu kuma ta chu, Awangkhul kho khel jep a kho eina tin uva ta chu, eina kai lha u hin, eina kai lha u hin, gari na ting u hin. Kuki cha ni to te ni chu hung kum lha in, nan tin direct in ko ta lan cha hin. Ka kum di poi, MST a ka to ni hin, anung langa hi. Ale cha hin, pasal gate na hung lut, pasal gate ta chun ka kikhen to in ka kidel. Pasal gate na chu ka ban khat lu so ten cha hin. Noi lang hin. Ka nau hi an kai va. Ka nau an kai va hin, ka nau hi mai chang ta hi suang an ta va le. He no, an ti nai le. Si khum jai nau si le he no, he le, an ti kin na tu ku ta ta va le. Ko he te hi cha hin. A ban te ni hin ni khat khat tu hin jin mi thum. Khat le kol han kol cha ki ta va. Cha hin ke ka lung na be se ni. Lamlen hin ka kidel kit na hile. Chi ka kidel pen hin pung makhai hin jep loi ka kidel loi. Kei chun sipai ho hung a le in to kha ding ham ti pa chance la chu kiti tho tho te ding ka tin ka kidel loi ti chan hile. Ka kidel hi ka chang ka hi chun mi tamtah chu ka jou ta hin. Cha hin kei hin ka lungnan mun hin Meitei pau. Mayam kan mi o ka tin ba si ka del kin kon hin ka tu a ka kong ke khai tamtah ding ka kikai mo le nei jep tha ta na le. Cha hin lamlen chun ka kidel kit na hile. Ka jo lou phat chun ka sangkhol lou si he bak ta lou in. Ka genji se sem ka mai an kan uva hi, ka mai a kikan pa ka la don ka jil tum ka pai ma hi le. Ka pum ka peng te man in ko chun ka ki la ki. Kom ka nu hin na hi le. Kom ka ka nun chen uva le lamlen lang ka ve la le CRP gari a hung kito. Na pen a le na thi le pen ngam le ma ja ta lou ding hi chun. Chulai kom mun chun. Ka nau hi kon noi lang pen pui lau in kei hi ka chung lai, bon thei le um kim ve. Kom noi lang chung lang a la, a bang a sa lang ti chun a lai tai le um pi. Cha ma ha le do thupi pen tau cha hi le. Thil lang ei do hi ve. Ma wa. KNA ho a sopi pasal ijat nam lamkai pa chule KNA lamkai pa pasal ijat hi nam ti se ei do. Kei hin. Imacha kei koi nei dong hi ven ka tia le chun. Kom bang hin ka op pheng chun ven mau chun ei je ven ka mai chun ven ka mai hung ko ka mu lo ta ka chal pa ngo te ta bo su yin ta. Chan le ka na pui so ngan tak kin ven chan. Tak sen hung phul la yin chan. Ka kigel na ya le chan. Kisei jong le ka thi ding, sei jong le ka thi ding, sei ding jong ka het te lo chan. Ka nau hi a tha nau chem pong e, choi to ta. Chan. Thu ei do chu ka khat cha ka sei lo pa an ka lo le ei kido sa chu hin. To len tin ei kilon sa an ke hi ka no hin ka lo chal thim nei le ta hi. Khu ka mo ka kha ni ka kha ta ka nga ma ku ma ka do. Ka lo lam sa ding hin upai ka nei lo pa hin. Minute 1 ka thum in. Chi minute 1 ka thum pe lai ta hin. Ka lo le an sa bo na ta hung kilak na lai ta hin ka chom in ken chi min ka man in. Ka kisi e a, tel chang ta ka chop pi e. Chi lam ta ke ni hin cha. Chempong ka chana pat chun kei ka lunghang behseh in ei pao thengsel kisel hamdon lo ana ka va jeng tai cha pana. Atu ko ka sa sam di ka sa ta ma wang chele. Jou sei le la ka mit ta ka mun a leng jeng a mai le thi na ki mat cha cha jeng. Chain mi nga chu ka that in a dam si vang chu ma chang le. Ka naupa vang hi le tuni chu a long hi ka del in hi a le ka naupa hi a long chu ka mu ta pon ama hi chempong a lo la la kisai sa tho da ne. Chi ka nau long ka del pe chun mi khat ka lo sa ko pa chu mi ka tam behseh jeng jam ji het lo ta ka to la ka thil pha ye wa hi lama hi last pe lama chan tan ka nau long del a ka chi su hin ka mu lama suang en se kin. Ei ka ba mi lo kham ga ei Kuki macha ni ka tin sun ka chom ni la pa ka ta ka pe la ki sun. Champa liang ta sa lo ta bo le khop zung sa la ye na le. Ka nau pa ka la ki sun ama ai kong to la anum ki ta ko. Anam lo pa tun ki hin. Kei le kei chu ka hin ko kisap na chun tham khat da hai tun kam ba ka chop da ka ma ka kisela. A pe pe chu uicha hin ui lo kin uicha ki thoi ta ei ho le mai. Cha uicha ki thoi ho lai ta chun keini u cha kisan se se cha na uicha hin in tu to ei tha yen de. Mihem jouse mau pung tina kisan ma pha na chu uicha alon je het lo da ne. Cha hin keini hei um kin ven ti chun pe pe chun eivai uvin, hiche akho, akhonoi lang u, Vadung, Jei Vadung hiche in, amaho kho hi lampi tah a kon ahi. Chulai phai le hi, agam chep chop lai tah ahin, lampi hita gamla uva chu hita kigalsai ahin. Chikom lai tah chu ahin. Chu ahin. Lou jao lang kavet na le nupi ho le upa han dong dong ma chun tengcha chu chempong kisai in. Adang se hin chempong toh meithal tengcha kisai in vai kit e. Kei hiche kah hi, kakisel nasa ma hi kavet na hile, malcha le lou chu neo cheh khat nang min cha hi mau phung khat nang min. Katoka toh, kakengkoh toh, kachem chu kakichoi, kachem chu AK dan a kanei ta kei. Kachem hi kajah kah kajet min mau phung bul chan chan ni um chu. Eikin chat lou ding pen lai tah hin katou in pol ken hin, taona kakiman chu hin. Ahile chu hin, kanao khom hin kakihahsel tai kei, kachang kei hin. Boi, kei jong amun a kaum nalai e, kathi hi lai nu, kei jong kadam nalai e. Ahin vang, jan teng le nathi ahile vang, nahung kihetsah e, nang nathi lou le kum chan chen kit pen um kati, jan pung 9, pung 10 vel hung lhah tan hin. Songtum lentah hung pi jin, in tah kha bang kaluchang tete hon pha jin. Kapo hon pha teng le, athip jin thum ve ti jin hung um e. Chuphat in kei hin, athi nahitai, kei jong kadam nalai, ahin vang. Kathi kah ban, katha pe kit nalai le katin, kei kakihahsel. Chemcha chu kaha, kapen kaha, jong lai ha, lai lai le. Kahe, jan ma he, kache to kit na, lou chu lai he, kakisel a. Kakisel a le jingkah kong va, chi kakidel u hi, February tarik 14, sun 12 don tah hin, 12 don a pat a chu jing nilhah lang hi ka um. Ahile chi jingkah hin, pung 8 don hung hin in, eivai ding ho hung kit tauvin, eivai pan kit tau, noi la uicha hap pan kit tau. Kei hi kalungdon man in kakicha behseh in, lamdang chun koma dap kasah ta le, pel kikamna tholong dui ta, a-ok khat nang min chulai in nisa hin bel hei in kakihei le le le. Kagilkel behseh na chang phung tip khat na kin taona kakiman in chu ahin. Taona kiman le Pathen a pet pet chun kaneh ding, kalah ding dan chu idea hin seipeh na le. Kakhe thao jong thei lou, akilim jong le thei lou, phat chun kajon peh in, kadil su in tin, nachang phung tin kakol in, apang atolang kasun in, themkhat tah kajih a, chunglang tah kajih kin, apang kajih a, kalang a kakeo da lai ni, kakisut da, ho kabeh kin a, akao ta kakhu kum cha kin a. Chu kaneh, kaneh chai chai in vai kit phat ma kei hi, ajing la la kakisel ngam lou phat hin, dangkang beh neo cheh kanang in nen kibu un tabang chulai kakivui lut na ta. Kakivui lut na ma nei vai kei e da ta. Chuhin CRP ho hung in, CRP ho hung chu kavet na le. Amaho inkote ho chi na ho in thilbol thei na nei jeu chun kei chu kakicha kit in. Jo ting le sim thu tham ti hung kagel kit na le. Chuhin kei ahung kile lang hi kana ve, ahung kile lang a hi thinglhang mi tama le potdoh lou ding kati nalai. Chuhin, ahung kile lang kavet na le, Meitei mi khat jao dang se kol ahi phat chun kachom dan kachempong phung chun thisan chu pom a kabom ni. Kamai jong hi, kamit hi lang se sen them chi hi amu. Kol a thao a thao khat nung jao chu pa chun Kuki thik he, thik he, i tin pha san te. Chuhin, sukharu ti, theng khat ni ti. Tui, bottle neo khat in tin chu ta chun. Kadon in, kadon chai chai, tata len tata, li hung wang mani kinga cha chun. To jong ei tousah ti lou, malang keng chun na phone, uicha kon in ei phone sah kin. Noney bayal keu li hung tha vin, jan hi chun, ipi susang khan te, SP pa, koi hoilai SP ham te kon, jeep li a hung la, la wa la che koi la. Hele. Operation che te he, lim un he ram ti, lim sa bon che ka he ka ti na hele. Langjing a CRP camp hon hapta khat pa min. Ahung kigot doh uva ahile operation che dam katang le election boi, election a ding le ka, kalung hangin. Nak tin kan kina pin kahong in ta chu. Athu hi mai mang le lai ta ma tuni nikho a hin committee lamkai ho le. Ahilou le pi le pu te ho, nu le pa sopi u nao te ho. Hiche hi hin gong doh hi u nang la chun chi ka chungchang thu hi imacha kisei phong talou a. Mai mang le la um ding hita in, bon ken ka kipana chunga kan thei.